Blessed are the eyes that see what you see. Luke 10, verse 23. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Eyes Opened by God was written and read by Sheridan Voysey. Luke chapter 10, verses 21 to 24. At that time, Jesus, full of joy through the Holy Spirit, said, "I praise you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and learned and revealed them to little children. Yes, Father, for this is what you were pleased to do. All things have been committed to me by my Father. No one knows who the Son is except the Father, and no one knows who the Father is except the Son, and those to whom the Son chooses to reveal him." Then he turned to his disciples and said privately, "Blessed are the eyes that see what you see. For I tell you that many prophets and kings wanted to see what you see, but did not see it, and to hear what you hear, but did not hear it." Eyes opened by God. In a cafe one afternoon, I noticed a toddler with her parents at an adjacent table. As the parents talked with their friends, a pigeon flew in and started pecking crumbs from the floor. Filled with awe at this sight, the little girl tried getting the adults' attention by squealing with delight, but they never got to see what she saw. They just smiled at her and returned to their conversation. Jesus once sent his disciples on a preaching mission, which turned out to be tremendously successful. "I praise you, Father," Jesus prayed in response, "because you have hidden these things from the wise and learned and revealed them to little children." In this case, little children didn't refer to age, but status. It was humble, everyday sinners who responded to the gospel, while wise and learned religious leaders ignored it. While God decides who he reveals himself to, Jesus always explained more about the kingdom to those who asked. The leaders had missed seeing who Jesus was because they didn't really want to know. The little girl in the cafe saw something wonderful while her parents missed out. May we never be so distracted by the world's chatter or lacking in humility to seek more understanding that we miss what God wants to show us about himself. Let's pray together. Father God, give us eyes to see, ears to hear, minds that are curious, and hearts that long to know you more. In all we do today, in all we do tomorrow, in all of our comings and goings and all of our busyness, would you give us a settled spirit that watches for your activity in and around us? Today, Lord, would you give us a greater revelation of just who you are? We pray this in Jesus' name. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What first opened your eyes and heart to the gospel? How hungry are you to know more of God right now? A iasai el broccoli me a daikong a kmal ungil er a health el iasai, el betok el chad a diak lodengei, e kmal betok el stoa er a Belau a olterau a broccoli me a daikong. A klungiolel a broccoli me a daikong el kirel a secher, a broccoli me a daikong a oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a chad el blechoel menga broccoli me a daikong. A iasai a kar e kall el ngar er ngii a ngar er a iasai el sebechel el meketeket a chad el menga iasai, e ng mekokil a iasai, e mo ngosuir a chad el oroid a techellel a meklou el secher el mo er a chad. A ta er a iasai el dirrek el kmal ungil er a health el iasai, e kmal ungil e te betok el chad er a Belau a menga er ngii a cabbage. Aike el bebil er a health benefits el dengar er a cabbage, a cabbage a ngosuir a chad me ng mesisiich a olemdel, mesisiich a olemdel a lungs er a chad, el ungil oureor a lungs er ngii el oltuu e oltobed a eolt er a olemdel. E dirrek a cabbage a ngosuir a chad el oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er ngii. A ta er a kmal ungil iasai, e kmal ungil blechoel me ngar er ngii el iasai a redil, a cauliflower. A cauliflower a kmal betok el oterul er a betok el stoa er Oreor. E aike el bebil er a health benefits el dengar er a cauliflower, a cauliflower a longa redil, cauliflower el iasai a longa redil, el ng mengkekerei a techellel, mengkekerei a techellel a carcinoma el mo er a deterir a redil. Omredil mla mo koa a rekim el mo er bab. E bo blechoel menga cauliflower, e ng sebechel a cauliflower a ngar er ngii a rellii a health er kau el kirel a secherel a carcinoma el mo er a tum. Ke kmal mesaul a bo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a iasai el broccoli me a daikong me a cabbage me a cauliflower. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply two each boat engine for Peleliu State Boat, Nippon Maru 2. Specifications for needed items will be available after December 30th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone, 680-767-2552. Fax, 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the Republic of China Grant Project number BPEL 25 CIP 2. Invitation for bid number IFB 04-26. Public notice is December 16th, 2025 to December 30th, 2025. Bidding period is December 31st, 2025 to January 30th, 2026. Opening date will be February 2nd, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on January 30th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Tia klum er a Omereng el Saul me a Chedaol Sils er a Kurismas. A rubekul Oreor el ngar er a Meketii me a rubekul Kldeu a nguu tia el techall e odersii a dmolech el Omereng el Saul el mo er a rechad el rokui er a ungil klaingeseu el kirel a tekoi er a bul er a chelsel a beluu er Oreor. Tia el omeruul a ochotii a ungil klechibelau er kid el okiu a omengull me a omelengmes me a kltarreng el melisiich a tekoi er a budech er a chelsel a beluad. A rubekul Oreor a olengit me dolemolem el oltirakl er a llechul a bul e dekaingeseu el melisiich e dongeluolu a ungil klechibelau er kid er a bek el sils. A ngar er a medal a mo olengeseu el omeklatk a tekoi er a bul. A rubekul Oreor a dirrek el nguu tia el techall e oureng er a klebokel el Kurismas me a budech el beches el rak el mo er a rechad el rokui. A Rubak el Dios el omekngeltengat er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang. Attention all gym lovers and wellness warriors. Get ready to ignite, fuel your energy, and elevate your health with a healthy kickstart at the Palasia Fitness Center. Join our Give the Gift of a Better 2026 exclusive holiday promotion, a thoughtful wellness gift for friends, family, or colleagues. Whether you're a seasoned bodybuilder or just curious to try something new, this is your chance to sweat, smile, and celebrate life. Let's inspire each other. So grab your workout gear, bring your friends, and let's exercise in better health together. Palasia Hotel Palau Health Spa and Gym, hashtag gym deals. Avail our holiday promotion offer, 1 month membership for 15% off, 1 year membership plus 1 month free. This is a limited time offer from December 20th through the 31st, and our hours of operation are 6 a.m. to 10 p.m. daily. What are you waiting for? Come and register now. Let the gym equipment move you. Let the moment transform you. See you there. For more information, you can call us at 488-8888, extension 135, or email us at healthspa@palasia-hotel.com. Subed er a kodall. Tia subed el oltobed er ngii a Reklai Rafael B. Ngirmang, Olikong Polycarp Basilius, me a Ililau Aaron Basilius, er a secherel a Dilililau Francisca Kesolei Sakuma, el mlo smecher er a Friday, December 19, 2025. Me aki mesubed er a rokui el chedemam, me mongiil er a uriul subed el olterekokl er a belsechel me a beldeklel a kemeldiil. Kom kmal mesaul, e a Dios a omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Reklai Rafael B. Ngirmang, Olikong Polycarp Basilius, Ililau Aaron Basilius. Subed er a kemeldiil. Telungalek er a blai er a Eteet er Oreor, e ngak el Rekemesik Surangel Whipps Senior, Clarence Riderio Rengulbai, Tmiko Hilaria Irung Lakobong, Ebil Hermana Umetaro, oltobed er a subed er a kemeldilel a Clark Kordialul, el ngelekel a ta er kid er a mle Iengeldechel Hui Kordialul me a Hide. Ng mlo smecher er sel December 10, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a December 28, 2025, el di mo er a Palau Funeral Home el mo suelb e mo medakl er a Ngatpang. Me aki mesubed er a rechedemam el ngar er a Babeldaob me a Eouldaob e olengit mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Ollei aki mesubed er a Anne Mary Ewatel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Ngerchelong aki mesubed er a Ibedul er a Isikl Florencio Yamada, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Ngaraard aki mesubed er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, Esber a Ibedechang Hebert Decherong, Mister Antonio Bells, Ngirarois Francis Kip, Governor Sharp Sakuma, me a Minister Kaleb Udui Junior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er a Dirruchei Temengil me a Rufina Masahiro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngiraklang Chance Skebong, Uchelrutechei Faik Elbelau, Governor Uchelbil Francisca Remengesau Vogt, Tamol Skebong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang a blai er a Eteet er Ngatpang, e aki mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, President Surangel Whipps Junior, Bechekeldil Eba Kiota, Dirrengeldechel Korang Ngirbleku, Delegate Francisca Otong, Dilbedul Derbei Blodak, Toar Whitehead, Dirradelangebiang Rosang Osilek, Speaker Edwin Arurang, Legislator Jerry Nabeyama, Glenson Nabeyama, Helasio Ngiraibakes, Fred Arurang, Crescenza Miterwai, Tansi Ngirarmiang, Masae Demei, Lorinda Nakamura, Ngkeruker Yao, Eol Sisior, Ibu Tomoichi, Dana Okada, Marcela Oluachel, Sibo Irimir, me a Governor Jersey Iyar. Mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik aki mesubed er a Melachelbeluu Besechel Kiuluul, Soang Oiwil, Ngetuai Oiwil, Basiliau Errengos, Ilebrang Mitsur, Oiterong Mitsur, Lulu Tuchur, Pamela Skilang, Dorsia Sablan, Lorna Arurang Oiterong, Biola Ngirngeterang, me a Ngiraterang Kiota, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, Dechor Ngotel Sukrad, Belechel Obichang Skebong, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, Rdesachel Ernest Iechad, Ebil Martha Iechad, Miot Kloulechad, Dirrachesel Erminia Kloulechad, Dirremellong Ebil Orrukem, me a Koreti Madracheluib, Ochob Niro me a Helen Moded. Mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok aki mesubed er a Reklai Bao Ngirmang, Ebil Reklai Mitsko B. Walter, me a Dirrailolang Nina Antonio, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a blai er a Eteet er Oreor, e ngak Rekemesik Surangel Whipps Senior, Clarence Riderio Rengulbai, Tmiko Hilaria Irung Langobong, Ebil Hermana Umetaro, a mesubed er a Ibedul er a Isikl Florencio Yamada, Joe Rengechel, Silverio Rengulbai, Eric Sau Whipps, Siles Ngirarmiang, Antonio Itoni, Angelio Demei, Ibu Tomoichi, Ulai Demei, Jeanette Ito, Apolonia Siprit, Saisili Lakobong Tuti, Paul Lakobong, Elaine Emul Andreas, Leilani Senior, Wycliffe Emul, Delegate Warren Umetaro, Walker Umetaro, me a Beduel Emul. Mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a Ochob Rahel Becheserrak, el olengit el mei er a ngelekem er a Doctor Yuriko Becheserrak Tmetuchl, Ngedikes Becheserrak, me a Oscar Becheserrak, me lengesukemam er tia el chelebuul. A tokubets el subed a loltobed er ngii a Rekemesik Surangel Whipps Senior el mo er a Ibedul me a Bilung Gloria Salii, Trimuk Dominica Ngoriakl, Oukerdeu Doctor Patrick Tellei, Ngiraitei Doctor Victoriano, Olikong Senator Stevenson Kuartei, Adelbai er a Tang Allen Sid, Salvador Remoket, Keiukl J. Olkeriil, Jeffrey Olkeriil, me a Ubai Matthew Rudimch. Aki kmal olengit er kemiu me mdekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a rechedemam el mlo diak el mdung a ngklir, lak bo lemekngit a rengmiu e moutekangel el mei me dechelim er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Clarence Riderio Rengulbai. Tia subed el oltobed er ngii a Obak er a Meyuns el Teru Rengulbai, me a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Renguruchel Hensley Smau, el kirel a kemeldilel a Clark H. Rdialul, el ngelekel a Hideo Rdialul, me a Huyuko Kiota Rdialul. Ng mlo smecher er se er a December 10, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mo tuobed er a December 28, 2025, el Sunday. Ng di mengemeldiil er a funeral home el mo 12:30 e merael el mo melakl er a Ngatpang. Me aki mesubed er a telungalek er a Medaliual er a Ngeskesuk er a Beliliou, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelsengul ngka el ta er kid el mechar a kemanget el ulengull. Kom kmal mesulang, sain, Obak Teru Rengulbai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremo Emes Saito, Bautista Rechelluul, me a Petrus Itelemong, el obengkel a ochelled er a Belina Ruo Elbelau, me a rebebil er ngii el mesubed er a rechedemam el kmo a Morland Morona Ruo Elbelau, el ngelekel a Naruo Elbelau, a mla mo smecher. A bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sunday el December 28, 2025, el di mo mengedir a blai er a Ngirei, el ngar er a Ngerngesang er a Ngchesar, el mo telia el sils e mo medakl er a Ngeruuch er a Ngerkesou. Me a Ngiwal aki mesubed er a Rechemang Gabino Llechol, me a Dirrauchelsebai Isabela Ngirmang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirachebicheb Elender Ngirameketii, mosubed er a rengelekel a Imechei Badechong, e mo moutekangel el kasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngerubesang aki mesubed er kau el Adelbai Aloysius Tellei, mosubed er a delad er a Bechekeldil Akimi Thomas, me a rebebil er kid, er a rengelekel a Tosiuo Elbelau, Okotol Elbelau, me a ruchellem me a rengalek e mei me dekaingeseu el decherrengelterir a rengelekel a Naruo Elbelau er tia el kemeldilel a ta er kid er a Morland Moro Naruo Elbelau. Ngerngesang e dolengit er kau el Ngiraremo Emes Saito, mosubed er a rebebil er kau er a rengelekel a Saito Baudong me a remo sebechir, le mei me dechelim er tia el kemeldilel a rengelekel a Naruo Elbelau. Dirrek el dolengit er kau el Ngirachebaed Matthew Elbelau, mosubed er a rengelekem me a ruchellem me a rengelekel a Naruo Elbelau, bo lsebechir e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el kmal olengit er kau el Bautista Rechelluul, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu el dechemengelterir a rengelekel a Naruo Elbelau. A Ngersuul aki olengit er kau el Dirratngerur Koreti Uasisang, mosubed er a rengelekel a Umai me a rengelekem e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el kmal olengit er kau el Petrus Itelemong, me a Rebkau Cecilil Eldebechel, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Erulei, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el kmal mesubed er a rengelekel a Maito, Bers me a Noah Tatingal, me a ochederir Esther, me le mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er kau el Timothy Albert, mosubed er a rengelekel a Ucheraol, me a remo sebechir le mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el kmal olengit er kau el Sabrina Osilek, me a ochedam er a Rulibek me a Rekerrum, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ngelekel a Naruo Elbelau er a Morland Naruo Elbelau. Klou a secher e betok a chelsang me di bo modengei, me a remo sebechir le mei me kim chelim, e a mo diak a kmal di ungil besul me di dekelatk er a nglunguuch me a klengeltengat. Sain, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremo Emes Saito, Bautista Rechelluul, Petrus Itelemong, me a Bilina Ruo. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Kolebas Aloysius Tellei, Ngiraingas Biliani Thomas, Rechuld Arnold Oilouch, Buikiad Jefferson Thomas, me a Bilina Ruo Elbelau, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldilel a ta er kid er a Morland Moro Naruo Elbelau, el mla mo smecher me a bedengel a ngar er a morgue. Mla mo terrekokl a kemeldilel el di mo er ngii er a Sandei el December 28, 2025, el di mo er ngii er a blai er a Ngirei el ngar er a Ngerngesang er a Ngchesar e mo medakl er a Ngeruuch er a Ngerkesou er a telia el sils. Me a le uaisei a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldiil. Me a Ngiwal aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, Koibad Herbert Decherong, me a Isokelii Augusto Renguul, mosubed er a rengalek er a Ibai, me mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraibai me a Saichi Titerengel, ngar er a Kereta Titerengel, me a rebebil er kau mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Bechekeldil Akemi Thomas, Ebas Kioko Sumang, Hosea Sumang, Delegate Silverius O. Tellei, Stella Okotol Tellei, Ostenso Okotol, Emma Cleofas, Ephraim Tosiuo, Besi Elbelau Melairei, Ngerbai Boisek Tellei, Jeff David, Trusty Boisek, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloisia Polloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Bat Thomas, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirramekar Demei, er a Johnson Wall Demei, mosubed er a ruchedam me a ruchellem e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratekau Bibiano Mad, Joyce Telau Ngiraitei, me a rengelekel a Motil Lieb, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el sbadel a Ebilt Kedesau, Marian Remarui, Ngiraidedechei, me a Madraiou Colin Joseph, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngchesar a ki mesubed er a Ngiracheruang Billy Takamine, mosubed er a rengalek er a Cheruang e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Lili Oilouch me a Dennis Oilouch, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirachebaed Matthew Elbelau, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Umai Naruo Rubasech, Retung Elisana Watanabe, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Airai a ki mesubed er kau el Dirrengas Setsko Techur, me a rengelekem me a rengalek er a Ngerengas e mei me dekaingeseu. Te dirrek el sbadel a rengelekel a mle Rechuld el Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekeriil el Tiakl el Boisek er a Hermana Tiakl Watanabe, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Dirrakosekesii Alfonsa Vintorio, me a rengelekem e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techou Oib, er a Julia Oib, Lucia Oib, Gloria Oib, me a Ur Oib, mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Ungil Rengiil, Mesebab Marino, me a Secheang el Semdiu er Irei, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Dirrengreblunt Deborah Nangata, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delemel, er a Delfita Delemel, me a rebek el chedad, mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Morland Moro Naruo Elbelau, el ngelekel a Naruo Elbelau. Oreor a ki mesubed er a Jackie Elbelau Masang, Valerie William Mabel, Antonia Techur Hideos, me a Prosert Ngiralmau, me a Ruby Brel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antonia Alons, er a Rengullau Aloysius Alons, mosubed er a ruchedam me a ruchelem e mei me dekaingeseu. Serabi Sato me a Dengelei Debelbot Masami, Senofia Debelbot, Lucy Tangelbad, me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Kosekesii Alfonsa Vintorio, me a Malahit Kel. Aki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, Sheila Sakuma, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, Angeles Teuid Napoleon, me a Kilad Teuid, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Elidedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedek ngak el Ngiraingas Biliani Thomas a mo er a Iechad er Ibukel Disong Sumang, me a Bekeldil Marine Etibek, er a blai er a Ngeribukel er a Ngerbeched, mosubed er a rengalek er a Ngeribukel e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngak el Kolebas Aloysius, mosubed er a rechad er a Omngiil er a Ngeruikl, me le mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el kemeldilel a Morland Moro Naruo Elbelau, el ngelekel a Naruo Elbelau. Me ak mesubed er kau el Dirrechetech Blanda Blesam, mosubed er a rengelekel me a rengelekir a mle Ebil Rekungiil Idub Rdiall e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Joseph Tiop, mosubed er a rechedam me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, mosubed er a rengelekem me a rengelekir a remerengem e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Kolebas Ngiraitbang er a Marchi Bechab, me a Marlon Bechab, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idip, me a rengelekem, me a rechad, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngak el Kolebas Aloysius Tellei a dirrek el mesubed er a Iaoch Ortkoel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me desa tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi me a rengelekel, aki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Heis Malsol, me a Dirrachang Nancy Wong, mosubed er a rengalek er a Ngermenganged e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, ng sbadel a Ngiraklang Chance Kebong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Iterir Oktol, Simane Williams France, me er tia el chelebuul mei me dekaingeseu. Klou a tereter me a mechesang me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei e kmal di ungil besul, mei me dekelatk er a nglunguuch. A Dios bo losebechakl el omekngeltengat er kid el rokui er aika el merael mei el chedal a olsils me tia el merael mei el beches el rak. Sain, Ngiraingas Biliani Thomas, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, Buikiat Jefferson Thomas, me a Billy Naruo Elbelau. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Iechad er a Bitaltaoch Chiruma Ngirmang, Usakl Sakarias Siangeldeb, Ngirasechesong Kiosi Tellei, Madrailuid Felix Ngiraingas, me a Madraskesuk Gabriel Wasisang, el mo er a rokui el chedemam el kmo Morland Moro Naruo el mlo smecher a mla mo ulterekokl el kemeldilel el mo er ngii er a Sunday el December 28, 2025. A kemeldiil a di mo er ngii er a blai er a Ngirei el ngar er a Ngerngesang er a beluu er a Ngchesar. Me aki olengit a ngeso er kemiu el chedemam el ngar er a Oreor me a Babeldaob er a keiukl me desbedall, mei me dekaingeseu er tia el chelsang. Ngerchelong, aki mesubed er a Iechad er a Mochouang el Skilang, el kmo mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Ngaraard, aki mesubed er a rengelekel a Ungil Reng Remoket, Ngiwal e ng ngar er ngii a Gregorio Ngirmang, me a Kuachelin Ngirmang, aki olengit er kau el Noah Idechong me a rebebil er kau me a Elmis Mesubed, mei me dekaingeseu. Melekeok e ng ngar er ngii a Ngiribkal Telou Tellei, Roman Omengkar, Sabet Jacinto, me a rengelekel Ongilong Ingas. Ngchesar e ng ngar er ngii a Ngiroirem Sam Masang, me a Ngirarmoech Mis Saito, me a Ngiratoluk Silas Kingsio, mosubed er a rebebil er kemiu. Dirratngerur Koreti Wasisang me a rebebil er ngii, dirrek el sbadel a Bruce me a Tania Ngirkuteling, Yukiko Silvanus, Sebelau Yosiwo, Junior Tulop, Londa Tellei Eldebechel, Isabela Doktok Adelbai, Ridesiil Jackson Doktok, Kebang Baselai Marino, Kusman Tabelual, Madraskesuk Gabriel Wasisang me a rengelekel, Kabenor Dwayne Hideo me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Nobuko Temaungil. Airai e ng ngar er ngii a Diliau er Ngirmekur, Don Doktok me a Ketiit Lanson Doktok. Oreor e ng ngar er ngii a Beches Paulus Ongalibang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Natsko Adelbai me a rengelekem me a rebebil er kau, James Junior Adelbai, Moead, Christina Ureta Mor me a rengelekel, Isaac Mitsuru me a Annette Mitsuru Siksei me a rebebil er kemiu, Andrina Beama, Sariang King, Elena Tellei, Ingrid King Ridep, Solomon King, Chipper Tellei, Aida Tellei Salvador, Maura Gordon me a rengelekel, Ngiratnger Hiob Mesubed me a Kikue Ngirngesang, Jacinta Tabelual, Irene Olkeriil, Teka Tabelual, Kukumai Ngemaes, Inaria Kurihara, Sabeth Oseked me a rebebil er ngii, Maria Basilius Akitaya me a rebebil er ngii, Ngirutengelii Matthew Mesubed me a rebebil er ngii, Senator Philip Reklai me a Sabina Reklai Termeteet me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Sbesungel me a Saubedor, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Me a le betok a mechesang me a secher me a rekuk mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. E a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang, sain a Iechad er a Bitaltaoch Chiruma Ngirmang, Wisakl Sakarias Iangeldeb, Mad er a Iluid Felix Ngiraingas, me a Mad er a Skesuk Gabriel Wasisang. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remengesong Rai Mariur, Uerchuar Ramon Rechebei, Spis Valentino Ngirkiklang, Keltnguul Rechebei Udui Umang, Bedul Okada Techitong, me a Rebuch Celestino Malsol, el kmo ta er kid er a Morland Moron Naruol, ngelekel a Naruo Elbelau, me a Miuako Adelbai, a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sunday el 24 el kebesengil er chelecha el buil, Sunday, December 28, 2025, el di mo er ngii er a blai er Ngirei er a Ngerngesang, er a Ngchesar, me aki mesubed er a rebek el chedad me a rengalek er a kebliil er a Delkong, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me aki mesubed er a chedemam er a bek el beluu, me a Ollei me a Ngerchelong aki mesubed er a Hatsko Sato me a rebebil er kau, Erika Emmanuel me a rengelekem, Dirrametauil Telatk me a Derengchar me a rebebil er kau, Seberong el Ai Raymond me a rebebil er kau, Ruchad Paulina Iskang me a rebebil er kau, Maria Asuncion el Desel Oiwil me a rebebil er kau, Denisia Mariur Ubedei me a rebebil er kau, Adelbai er a Bedul Bautista Sato, me a Temong, dirrek el mesubed er a Tet Singich Sato, Sadao Riungel, me a Iechad er a Ding Abraham Osima, mosubed er a rechedad er a blai Uchur, er a rengelekel a Merraoch. Keklau me a Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Malsol, er a Obtulia Malsol, mosubed er a rebebil er kau, me a Valentina Chedesol me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Hana Ingais Manahan, mosubed er a rebebil er kau, dirrek el mesubed er a Basilia Temael Ucherrengos, dirrek el mesubed er a rengelekel a Secheiang el Merilang, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er a Haruko Ngirameketii, Pablo Temol, Elender Ngirameketii, Wanda N. Timarong, Linda N. Melaitau, Valeria N. Tellei. Melekeok e ng ngar er ngii a Ikuko Oktol, me a Ngerbai Boisek Tellei, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngchesar e ng ngar er ngii a Kemrekl el Sakarias Iangeldeb, Kabenor Duen Hideo, Doctor J. Lingan, Dominic Temarsel, Umi Jeffrey Antol, Inaria Ngiraibai, Gracia Leonardo, Retung Elisa Watanabe, Norma Etibek, me a Emilda Adelbai. Aki dirrek el mesubed er a Tngesik Risong Saito, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Dirrek el mesubed er a Obak er Mechuu Sidney H. me a rebebil er kau. Airai aki mesubed er a Rechelulk Ringang Metes, Buik Spis Sherman Daniel, Uodelchad er a Esel Takako Ruluked, Sieko Daniel, Paulina Remengesau, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a telungalek er a Chesel. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Smengesong el Martha Iechad, me a Dirremeu Anne Marie Chedeaoch, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Kitang, me a rengelekel a Diraibuuch, me a rengelekel Eungel, me a rengelekel Omtilou. Aki dirrek el mesubed er a Irachel Ikesakes, mosubed er a rechedad er a ongalek er a Ikesakes. Aki dirrek el mesubed er a Eaoch er a Dechor Tkoel, me a Ebil er a Irikl el Sadaria Adelbai, mosubed er a rengelekel a Ngirochit, me a rengelekel a Etumeleu, me a rengelekel a Belelas, me a rengelekel a Ngiraitbang. Oreor e ng ngar er ngii a Uodelchad me a Ura Gordon, Siska Sengebau, me a rengelekem er a Uduch Sengebau Senior, me a Maireng Sengebau, me a rengelekel a mle Dirrarur Dilubech er a Chebei, er a Dirrarur Nglodech er a Chebei Ngiraingas, me a Tarkau er a Bernice er a Chebei, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Kuniko Ikang Marsil, er a Martha Marsil, me a rebebil er kau, Ebil er a Rois me a Inat Marcel Kodep, me a rebebil er kau, ngelekel a Simako Wali, er a Sisinia Ueda, me a rebebil er kau, Mercy Mariur Bitelaol, me a rebebil er kau, Lili Oiloch, kau me a rebebil er kau, Damiana N. Ngiratecheboet, me a rebebil er kau, Julia Oip, me a rebebil er kau, Daria Brel Meteulechol, me a rebebil er kau, Ulang Demei, me a rebebil er kau, rengelekel a Benged Sechewas, er a Uodelchad Sandy Sechewas Lazarus, me a Remeliik Uchel Sechewas, me a rebebil er kemiu me a rengalek, me a rengelekel a mle Uodelchad Merkii Mongami, er a Mad er a Chebechab Debedebek Mongami, me a Dorin M. Onglungel, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Mokirong Osiik, er a Willy Osiik, rengelekel a Iob Ililau, er a Iechad er a Chemai Eliaiob, me a rebebil er kau me a rengalek. Rengelekel Ngirorachel Ililau, er a Tulik Alfonso Diaz, me a Kerai Ngirorachel, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Rumong Ililau, er a Rdialul Rumong, me a rebebil er kau. Rengelekel a Mdachel Debelbot, er a Losau Odaol, me a Karla Siang Sadang, me a Glenn Siang, Maria Basilius Akitaya, Ngeaol Naruo, Umai Naruo, Marilyn Basilius, Umai Basilius Isida, Kliu Basilius, Susan Ngirausui, Pascuana Blesam, me a rebebil er kau, Melik Siska Besong Tkel, Mariko Thomas, me a rebebil er kau me a rengalek, Domin Mistru Tomei, me a rebebil er kau, Benita Mesubed, Hosiana Rengulbai, Deborah Mesubed, Ngiratnger Hiob Mesubed, Matthew Mesubed, April Mesubed, Fred Sengebau, me a Umi Sengebau, me a Rucheliu, Sukurat Sebal, me a rebebil er kau, Wilson Ngirausui, me a rebebil er kau, Saturnino David, me a rebebil er kau, Dennis Oilouch, me a Rechuld Reynold Oilouch, me a Rucheliu, John Kebou, Felix Olkeriil Minor me a rebebil er kau, rengelekel Olkeriil, Benina Ruo, Bruce Ngirkuteleng, Spis Gordon, Isao Sato, Yusim Sato, Valent Oikang, Jenkins Mariur, Denisio Mariur, Samuel Desel, Silverius Besong, Benito Thomas me a rebebil er kau me a rengalek, Henry Blesam me a ruchellem, me aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rikrik Spis, me a rengelekel a Demei Meledang Temol, me a rengelekel a Berel me a Ebil. A kemiu el mla obasech a ngkliu, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, mousubes e di mo modengei e mei me dekasoes e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el sebechir el mo er tia el kemeldiil a sebechir el di ngmai a ulengesurir el mo mesa Remengesongkerai Mariur me a lechub e ng Uodelchad Maura Gordon. Kom kmal mesulang, sain, Remengesongkerai Mariur. Subed el oltobed er ngii a Desengang Emil Ramarui, Ngemerekl el Sakarias Iangeldeb, me a Kesual Florencio Adelbai, el ouchais el kmo a Morland Moron Aruo a mlo smecher er se er a December 18, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sandei el December 28, 2025. Ng mo tuobed er a morgue er a 8 a.m. el mo er a blai er a Ngirei, er a Ngerngesang er a Ngchesar, e mo medakl er a Ngeruuch er a Ngerkesou er a Ngchesar. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er a Ngermeketii, er a Terikai, er a Ngeraus er a Ngchesar, el kmo moutekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Rtung Elisa Urukei Watanabe, me a rengelekel a mle Rtung Dilubech er a Chebei, el mo mesubed er a rengalek me a rebebil er kid e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Dirrek el rengelekel a mle Uodelchad Aiko Armaluuk, me a Iluaiti Linda er a Chelbang, mosubed er a rengalek me a rebebil er kid e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Iluaiti Victoria Johannes, me a rengelekel a mle Ibul er a Chelbang, er a Cindy Ruchur, mosubed er a rengalek me a rebebil er kid e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Me a dirrek el rengelekel a Karengerong Adelbai, me a rengelekel a mle Desengang Besong Lekesel, me kasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Ki dirrek el mesubed er a Olikong Polycarp Basilius, me a rengelekel a Ililau Leo Ruluked, me bo modengei, mesubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Aki dirrek el kmal mesubed er a Joseph Baskilang, mosubed er a rengalek me a remo sebechir el mei, me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ebil Reklai Mitsko Walter, me a rengelekel a mle Dililau Siska Sakuma, me a rebebil er kau me a rengelekiu, me bo lsebechiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Me a klou a secher e betok a chelsang, me a bo lak omei e ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Bo kmal mesulang e a Dios lobengked el rokui. Sain, Desengang Emil Ramarui, Ngemerekl Sakarias Iangeldeb, me a Kesual Florencio Adelbai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. No holiday break for global leaders. I'm Angelo Bavaro, Fox News. The Trump administration and Ukrainian officials working through Christmas to try and bring an end to the war with Russia. Ukrainian President Volodymyr Zelensky says he and Ukrainian leaders had a very good conversation with President Trump's special envoy Steve Witkoff and the president's son-in-law and unofficial advisor Jared Kushner. The Ukrainian leader says they discussed certain substantive details of the ongoing work toward a peace plan, saying, quote, "There are good ideas that can work toward a shared outcome and the lasting peace." President Trump has made it a priority to end Russia's invasion of Ukraine, but so far, all sides have been unable to come to an agreement. In Washington, Ryan Schmelz, Fox News. A group of Indian truck drivers is suing the state of California after their commercial driving licenses were revoked. The Sikh Coalition and the Asian Law Caucus filed a class action lawsuit as thousands of foreign truck drivers have lost their commercial licenses. California officials say their license expiration dates went beyond the amount of time these drivers were legally allowed to be in the U.S. The Trump administration began trying to restrict what are known as non-domiciled commercial licenses, those issued to foreign workers who don't have permanent residence here, after an Indian national made an illegal U-turn in Florida, resulting in a crash that killed three people. While a court put the federal rule on pause, the Department of Transportation insists California still had to pause the licenses as several that had been issued were out of compliance. Jessica Rosenthal, Fox News. Minnesota's first family continues to draw controversy. This time it's Hope Walz, Governor Tim Walz's daughter, posting a holiday message on TikTok wishing a Merry Christmas to illegal immigrants that she claims, quote, ICE has been terrorizing. The 25-year-old's post garnering lots of negative comments online, many calling it divisive. America is listening to Fox News. Wednesday was the peak impact day, but the West Coast is still feeling the effects of a big rain system that hit Southern California very hard. Still under a level 3 out of 4 flash flood threat today, where they could get an additional 1 to 2 inches, especially for Southern California. That's going to be the zone to watch, especially in the foothills and right up against the mountains. The Transverse Ranges are just this perfect location for very heavy rain. Fox weather meteorologist Haley Meyer. Meantime, in the Northeast, up to a foot of snow is forecast for some areas. King Charles delivering his annual Christmas Day speech from Westminster Abbey, the monarch's annual pre-recorded message watched by millions of people in the UK. As I meet people of different faiths, I find it enormously encouraging to hear how much we have in common, a shared longing for peace and a deep respect for all life. If we can find time in our journey through life to think on these virtues, we can all make the future more hopeful. This year's address comes just 2 weeks after Charles made a deeply personal TV appearance in which he said good news from his doctors meant that he would be able to reduce his treatment for cancer in the new year. The British royal family also attending the annual Christmas Day church service at Sandringham, with King Charles and Queen Camilla leading the way. They were joined by Prince William and Kate Middleton, along with the daughters of the former Prince Andrew, the king's younger brother who was stripped of his title because of his involvement in the Jeffrey Epstein scandal. Prince Harry was not in attendance, nor was his wife, Meghan Markle. Okay, talk about a Christmas present here. Somebody in Arkansas won that massive Powerball jackpot of $1.8 billion. This was the second largest U.S. Lotto jackpot ever won. The winning numbers, 4, 25, 31, 52, and 59. I'm Angelo Bavaro, and this is Fox News.